whauwha ia a leo. A kou o le whamoe ngā ngau kou suma iai. Ma kara mai a mawhio mai. Se koe whau lo kako wangu. Se koe sai o mau lo kako whaasa moa. O le a kawau nga neiro aku. O le a kawau nga mau aku. Ma mo le mo aku le kai mas. O le mele mo mole koe le mako wakai. O ngā wae se ko wha o se whau kuku kamaroko. Se koe ki maka mo koe ka poe la pena. I le kahanga mo o ma kako whaasa moa. E pe o ma kako iei ni kai au. Ia haro o le mas kako wha kau se kaimi ka kara ki rei ma puama le fua. Ia hanga le leile kua fua fuanga o le yaso maa kai au. Ia amaka i le kua, ia whaai o fo i le kua. Mea o ma kako ke whaia. Ia fo i le vi inga i le kua. E ku mau haro kako whakau wa. Nei rao reias, au leo swarele marupsa. Leo ma posu e mai a bapara lupa mo le pega. O leo whaia le mea Tasi le futia ma le umele. Nana tua ai fo i le langona i le nei tae au. Nuu ma ainga na mātou wola ma tutupua e ani. Na whātonu tonu ina le futia ma le umele i o mātou tangata. O le mātou whātālofa e tūsa o le nei ama o le whailoa ia. Ona o mātou te malanga mai aro te aroa. O le ala fo ia au ai ona o whaatutusa leo a le futia ma le mele. Wautou o si le ava o le whailoa inga. Ai mātou te whaawhailoa ia te fo i la mātou ngangana. Te a mātou whaatasi tu langa o ngā nuu whapenei. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Greetings from Aotearoa. Manuia le whaatusinga i le alofa o le atua. A manuia mai mo tātou le atutasi. Soifua.